Genjangan mendik, genjangan. Wah, bangkit. Ngaro-ngaro, iring-iring. Durung kalakuan waktu harap, harap. Ketir, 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 selalungan manuké kakadu golek kasih kakang memang. Ya! Woi! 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 Dong Déwa Ratu. Sing. Sing ja amat-amat, sing ja amat-amat. Buat liang paidepan déwék lamun ajan. Apa sané makawinan? Sawiréh wéntené minakadi galah titiang ngaturang ayah driki. Pamekas ngiring Ida sesuunan sané malih jebos jagi masolah napak pertiwi. Punika taler puniki ring angga juru ring jagat Tegal Suci, nika sané anggén titiang bantang. Satmaka manah subaktin titiang prasida ngaturang ayah ri tepengan galah sakadi mangkin. Prabu satmaka tedung jagat puniki ring jagat Kediri, setata éling. Punapi wénten kebiah paran para wadua sareng sami, para panjak sareng sami. Setata kapirengan napi sané dados unteng parikobet pai panjak sareng sami. Kénten taler sané ton titiang puniki ring jagat dué driki. Para prajuru singeh karnan dané mirengang buat punapi pakebeh jagat driki ring Tegal Suci. Nika sané dados bantang angob titiang puniki ngantenang buat kulih. Déning aji sastra ngebek puniki ring anggan dané punika taler ring prabun titiang puniki Prabu Erlangga. Danur dara Asta Brata sami prasida punika tegeh. Nika sané makawinan titiang ngrumasa bangga. Dados pangabih Ida puniki. Nah, sampun. Oh, yén asapuniki, panjak ganteng-ganteng, panjak jegég-jegég. Uli jam 4 suba matedun, aturang ayah nanding bakti. Tuh, tuh, tuh. Kéto pamekas. Nah, untengné pisan titiang wantah marasa angob, titiang marasa suksmaning. Nah, sekali asapunika. Kemudian titiang déwék ngemel-mel dini pangkangan pada masih. Pada galah aturang ayah, titiang nak sing titiang puniki tangkil, wénten adin titiang puniki Ketut Kartala. Dija kadén lakun lemuné. Tuh. Ya. Nah. Nah. Wéh. Jeg nembles, aluh-aluh kan sih ada ngigal. Kejengat, kejengat. Nah. Men kéngkén maksud cé? Kéngkén sotan iraga dadi pragina, dadi parekan. Yén suba dadi pragina, Melahang anaké buka cai matingkah. Yén beneh cai dadi pragina, magending malu, mara ngigel, suud ngigel, kocok langsina, mara pesuang iban ciné. Apa alih caksak siksik, Dun? Sing malu magending, bungut ci. Magending. Suud magending, ngigel bungut ciné. Suud kéto kocok langséné. Mara pesuang iban ciné. Iki sing malu magending. Magending. Ngocok. Ngocok. Mara pesu. Hah? Kocok mara pesu, kéngkén jak ci to. Beli bisa ngoren magending, ngocok, mara pesu. Lah, apa kocok ci langsé, kocok mara pesuang iban ci? Iya. Magending malu mara pesu. Magending. Mara pesu. Mara pesu. Oh. Nah, Pak, gitu. Laksana. Pang ciri, pang ciri, kéngkén baca darman cainé. Nggih. Ratu Idané sareng sami pirengang puniki. Ring sajeroning Lah asistén ci, Dun. Woi. Yén muni dengerin bagus ya, nih. Bagus sih. Bagus. Oh, udah milih ning mana lo di Tegal Suci. Nah, ci memilih ini, ané cén penahan ci. Dadong, dadong ada. Oh. Dadong, dadong. Kalau makenyem jangan buat kau deh. Buat kau? Makenyem dadong. Wah. Kok dadong, dadong, tuh belum mati tuh. Kenal lah bajang-bajang ke dadong. Pelih tembakan ci tuh. Igel bespok. Nah, nah, nah. Itu apa? Cing urusan. Macam ya. Kamu kena cinta. Nah, pang sing pocol nasi kotak tuh. Nah, nah. Woi. Tunian mara pesu sing gamelan nembles celek kotok, Ci. Dijual beli rokok cang. Nih. Celekang dinas ya. Nyari jalan. Hah? Di Bang Praga gitu. Nah, beli suksmana bisa magelu. Oh, ada suksmana melinggar magelu. Ya udah, punya ada suksmana. Nah, nawang beli bisa. Ada coba, ben belo. Dong beli nawang suksmana bisa magelu. Ci kena ban apa suksmana itu, Tut? Iya, cang takon sebeli yang beli sing nawang. Orang naik bos sing nawang, bilang aku belum gitu. Sing sebenarnya beli sing belum. Man? Cuman pang kena ban ci kéngkén carané. Iya, bisa beli, Bok. Nah. Oh, oh. Suksman. Suksma. Ah. Telu artinya apa? Telu. Oh. Telu. Iya. Pang telu bener bener. Telu melisar. Ban kéngkén undung emang melisar pang telu ya. Melisar pang telu itu saat ngapa sih mau ribuan. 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 Oh, ri. Ah, tri, tri. Bedong dari telu. Bedong telu di bumi ini. Iya. Men kéngkén. Wah, beli. Belum tahu mana kau. Dong ada nih kesemuh Tribuana. Tribuana. Tetelu ada undangan bumi di Jakarta. Bur, buah, suah. Tetelu tuh bedong tadi bur, buah, suah. Nah. Ah. Wah, beli. Bur. Bur, buah, suah. Bur, buah, suah. Bur. Asal bubur pasti ngecebur di betén. Yén bubur ngecebur coba di betén. Bubur ngecebur. Oh, gumiané paling si betén. Paling si betén dong. Yén buah. Yén buah asal buah ada buah pasti di duur. Contohnya buah dadar. Hah. Dok buah dadar itu ngaji. Bener-bener harus itu. Baru dibi cilekat buah dadar. Artinya ada di tengah tuh buah dadar. Nah, buah dadar. Iya, buah. Itu orang-orang buah dadar. Lu beli seliputan buah dadar. Kan ada waktu lantas, ada suah. Suah. Suah, asal suah, bener. Cara beli suah, dur, suah. Yén suah, mau pasti dur. Pasti. Yén mesuah, pokoknya nak ngelah bok, mesuah apa? Ah. Yén nak ngelah bok, pasti mesuah. Yén ngelah bok sih, nggak mesuah. Men kéngkén nang jual nak sing ngelah bok. Berarti ané sing ngebok tuh suah berarti itu tuh. Aw. Artinya tukang-tukang terang tuh. Aw. Yén bulan bumi ya. Suah. Suah. Ané sing ngebok tugas tukang terang. Contohnya ada. Ini, ini, ini contohnya. Beli Ateng. Ah, beli Ateng tuh. Oh, boh. Itu orangnya. Ah. Tuh, tuh, lantas. Cang ajak beli ini di Tegal Suci, tuh. Di Tegal Suci jadi. Tegal Suci, kayak kan, satu orang itu, tuh. Tegal Suci, jadi. Iya. Orang beli yang ke Tegal Suci, ya. Beli yang ke Tegal Suci, jadi. Orang cang usan konyang, ada suksmané. Ah, enak ke Tegal Suci, ada suksma. Tegal Suci, kok pasti ada. Oh. Tegal apa? Tegal. Alas. Oh, alas. Alas apa? Alas apa? Paling sebentar kok alas. Kebat. Kebat orang. Betul kebat. Apa tuh? Betul sikat. Tak, tak kan gitu tuh. Ah. Yén bahasa Indonesia ini pondasi. Pondasi. Suci. Oh, suci? Yén gua mendasar, raga ban kenang suci. Yén gua mendasar, raga kenang suci. Pasti kok. Kéngkén. Apa? Yén suka sangkalin manah sané suci sih, gitu. Oh. Yén suka taktakane raga konyang suci. Oh. Sinah apa ané ketunas gitu, nah. Kepica sih, gitu. Coba ané kena cari orang usah tapi sing kene aja pasti. Ya tulas ke kedua. Pang sing bocor beli ngayah ke bumi ini lagi kue butuh gitu ya. Aduh, kéwan aduh, aduh, aduh. Ngudiang ngirim bisa dini? Iya, cang ujang ya bisa. Dot. Ya. Yén ci ngomong masalah telu, ya. Yén gumi dini pang tawang ci nak soroh tetelu masih gelarné. Dini di gumi ini soroh telu. Soroh tetelu. Apa itu? Ada madan Kahyangan Tiga. Kahyangan Tiga. Usah Balé Agung Dalem masih telu. Lu kok. Yén istri-istri matanding pelaus masih tetelu bucunné. Ngaé kuangin masih tetelu bucunné. Ané jelék tawang ci apa? Tresna mabucu telu. Sangkal dini sing besik-besik nak melah rabi, amal apa? Istri itu amal paling bedik tetelu di lanang-lanang yang madué rabi. Istri harus tetelu, rabi. Oh, harus tetelu. Sangkal di peken tugasan ngebesik. Di tegal tugasan ngesik. Khusus ngaé banten tugas asik. Perlu tiru lanang-lanang dini ada manajemen istri itu gitu. Nah. Ih, begitu. Nah, suba lantas gitu, Bén. Suba lantas gitu, Dut. Apa benane telu ada dini di Tegal Suci? Konyang madasar ban telu. Konyang dasar telu. Oh. Nah. Yén iraga lakar mapahayu jagat masih tetelu. Apa itu, Bli? Ada ané madan Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Tri Hita Karana dong, payu parhyangan. Parhyangan. Inggih, Ida Betara. Wantah linggih Ida Betara. Oh. Bro. Lantas ada ané madan pawongan. Pawongan itu lantas apa? Anu Pertajana. Pang nyak luung segalak, segilik, segulung, sebayang cakra gitu. Ané nomor telu, ada madan palemahan. Palemahan itu? Lingkungan hidup. Nah. Sawiréh iraga hidup ané jani sing nyidang lepas kapining palemahan. Palemahan ini udah Contoh cara jani, yén iraga nangun yadnya, dibi kan tepuk beli dadua céléngé parkir. Nah. Céléng. Céléng, contoh. Saat maka pendaftaran ada ngaturang yadnya. Ada masih dondonan. Dondonan ada lantas. Ada busung, ada ambu, ada selepan. Nah. Angkihan anggon ngetohang raga. Pang nyidang manusia. Nah. Suba kénkén anak aku, Bén. Oh, monto malu pang sing lantang gitu. Ada ané satu ini. Apa dong? Tri Manggala jagat ini. Tri Manggala jagat ini. Pokoknya berdasar ban telu. Oh, desa. Klian adat. Klian adat. Kok kasih? Kasih. Ada bén besik wewehan. Apa dong? Klian dinas. Klian dinas. Pamekas, mangda ida dané sareng sami pawikan. Oh, oh, oh. Apa ini? Sangkaning aran pesengan prajuru Ni Ratu ida dané sareng sami puniki ring Tegal Suci. Nah. Sampun macihna puniki sihin Ida Sang Hyang Widhi. Sawiréh sami prajuru duwé puniki pesengané kakawitin antuk S. Nah, banyak S tuh. Tawang ci apa S tuh? Apa S itu, Beli? Lambang swastika. Lambang swastika. Lambang keseimbangan. Lambang keseimbangan. Menék pang seimbang, mabakti pang bisa. Ke samping pang seimbang. Ajak nyambung aja. Belum, turun masih pang seimbang. S. S. Dané jero bendésa. Ah, masih malu S dané jero bendésa. I Wayan Sukada. Oh. Wayan Sukada. Tawang arti itu Sukada. Apa Sukada? Su. Su. Luwih. Kada. Ada. Ada luwih, ada. Pokokné ada luwih-luwih, ada dini. Oh. Klian adat. Klian adat. S. S ké. Sadru. Oh. Ya. Sadru. Bah. Sudra klian. Wah, sadru ada. Sadru. Sa besik. Sa besik. Dru to pawilangan. Pawilangan. Angkal onyang harus kenal. Pang dadi besik, masikian, pasti kénten misi-misin dané jero klian. Pang aja onyang matunggalan. S bén besik. S bén besik. Dané jero klian dinas. Putu Sudarta. Oh. Sudarta. Hah? Ada masih artiné to? Ada. Su luih, darta né. Darta to kabar, Bang Cinawa. Kabarné luung-luung pasti. Akal konyang kabar, informasi konyang nyambung. Ada lantas wewehan dané Jero Pekaseh. Jero Pekaseh mungkin. Yadiastun nénten ngawit ring S, di M pengawit dané. M. Oh. Ya, M, M né. Ah, M. Mapunduh. Oh. Jadi mapunduh. Punduh pesengan dané. Sangkal yén suba konyang nyidang ngadep pasti mapunduh. Apa ekonomi? Ekonomi né yang mapunduh. Sing ada besik-besik nak ngelah truk dini di Tegal Suci, Bang Cinawa. Udah pernah ngelah truk ini, oh. Ada tetelu. Oh, oh, oh. Liu. Duk, nyidang ci meték duk. Oh. Iya. Tukang duk konyang dini. Tukang duk konyang Tegal Suci, suka-suka. Yén sing ada duk sing nyidang. Panes maemonan Ida Betara. Oh. Kéto, bisaya anaké. Hah? Hah? Pang sing lantur? Pang sing liu. Nah, beli. Ayah mai ngelak nutur kéné, iya. Yén swadarman beli dadi parekan, ada ja mesti. Iya. Bisa ci magending. Wah, magending apa? Beli apa? Beli cang sing awak. Kéngkén maksud ci to? Iya. Nyupat gending apa takon beli cang sing awak. Nah. Dong sing awak gending kan cai? Iya. Ya. Wah, cang gending. Apa gending ini? Beli ujang bisa, beli keroyong to. Ah, beli musik né. Ci magending. Ah, beli musik itu, musik itu. Ah. Musik ané kéngkén lagi ci. Nah, saya nak beli né. Ah. Musik apa ci? Wah. Dung cetak, ceting, dung cetak, ceting. Eh, bener. Cak, bro. Cetak, cetang, dung cepak, cetang, dung cetang, cetang, dung. Nah, mundur, mundur, Bang. Tentang, cetang, dung, pong, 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 dung. Ah, dia ngerokok tukang gue. Lah, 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 lah. Dong, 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 tepak, dut, dut, tepak, dut, dut, tepak, dut, dut, tepak, tepak, dut. Kemarilah puja. Jangan memisu seribu bahasa. Cinta dan setia. Tak kecil mulut. Nah, apa orang situ? Tak kebuki gigimu, tak kepeleng tengismu. Nah, apa ngerangsek di jam-jam? Begitu beli. Tuh, tuh, tak kenal alat musik. Nah, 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 lah kok. Benar, ini musik benar. Nah. Nah. Lanjut, bener. Nah. Teleleng, teng, teng, kepak, ding, dut, dut, sin. Rasa bunga. Teng, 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 teng.